Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leq atas kerong bawaq lemes. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa man walah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah bahasa Ibu. Lambat. Terpaksa. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatham mubina. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wa yansurakallahu nasran 'aziza. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Silaq sareng-sareng bersolawat julu nggih. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, mbe hadrah baruq? Hadrah. Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Mbe dah. Ide enggak. Bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah. Billah, ape kando mangan tengari, kando pakis beragi bawang, ape tando jari umat Nabi, pacu ngaji, pacu sembahyang. Salatullah, salamullah. Aneh, mbe lain. Toha Rasulillah, Allah, Allah, salatullah. Sin Habibillah. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah. Wa min hammi wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, Allah, Allah ala Taha Rasul. Allah, Allah, salatullah ala Yasin Habibillah. Ilahi najjina wa kashif jami'a dhiyati wasrif makaida ida waltuh bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Ilahi nafisil kurba anil asina wal atba wa kulla baliyati wa waba bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Ibadallah, rijalallah, aghithuna li ajlillah. Wa kunu aunana lillah, hasanah bi fadlillah. Ibadallah, rijalallah, aghithuna li ajlillah. Wa kunu aunana lillah, hasanah bi fadlillah. Wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadad, wa ya ahbab, wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadad, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alau wansuru lillah. Ibadallah, rijalallah, aghithuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, hasanah bi fadlillah. Sa'alnakum, sa'alnakum, wa li zulfa rajaunakum. Sa'alnakum, sa'alnakum, wa li zulfa rajaunakum, wa fi amrin qasadnakum, fashuddu azmakum lillah. Ibadallah, rijalallah, aghithuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah bi fadlillah. Nggih, silaq sareng-sareng bersalawat dengan membaca salawat tibbil qulub. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa da'na iha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha. sahbihi wa sallim. Ulang. Allahumma salli ala Muhammadin. Terus, terus. Qulub, beleqan. Wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salam busyra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra, salatan tubasyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa, terus, terus. Wa talibatina. Den sebal kanak-kanak ni. Min yaumina, terus, terus, pegendeng. Min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra, salatan tubasyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Coba bareng-bareng baca salawat nur. Sallallahu rabbuna ala nur Ahmadan Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam. Ya Habibi, salam alaika, salawat Allah alaika, anta syamsun, anta nurun fauqa nuri, anta Anta misbahus suduri, sallallahu ala Muhammad, sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Asyraqal badru ala fakhtafat minhul mithla husnik. Jelapan. أيقنت يا وجه السرور، صلى الله على، صلى الله عليه وسلم، صلى الله، صلى الله عليه وسلم. Nerangan begending anak-anak ni urip. Nggih, ndeq demen baca selawat jari. Nah, niki para jamaah sadaya tiang hormati dan muliakan, kita memperbanyak membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena setiap salawat tiang pelungguh sami yang dibaca satu kali dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala 10 kali. Maka tiang pelungguh sami memperbanyak salawat niki kepada Nabi adalah untuk membuktikan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. المرء مع من أحب. Sabda Nabi, seorang akan bersama orang yang dia cintai. Barang siapa yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, samalah kita mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Rasulullah adalah kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan amalan yang paling dahsyat dan amalan satu-satunya yang telah dilakukan, yang dikaryakan, nggih, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Satu-satunya amalan yang langsung Allah kerjakan adalah salawat. Dan satu-satunya amalan yang pasti diterima adalah salawat. Niki adalah pegawean, nggih, amalan saq wajib teterima siq Allah Ta'ala. Bahasan ulama Sayyid Alawi Al-Maliki mengatakan, أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد. Napi bahasan beliau, أعمالنا بين القبول وردها. Semua amalan kita antara qabul, antara diterima dan ditolak oleh Allah. Amalan pelungguh sami belum tentu teterima barantan sembahyang. Amun sembahyang pelungguh siq gaweq, siq karyan, amun ndeqman tao khusyuk, ndeqman teterima siq Deside Allah Ta'ala. Walaupun sah secara fikih, laguq ndeqman bau teterima. Musilaq ketuan mangkin Bapak Ibu araq saq tao khusyuk sembahyang selapuq saq hadir niki? Ndeq teman, wah musuq mane-mane sekali. Wah musuq sekali. Wah musuq. Ndeqn berusuq, khusyuk. Ndeq teman tao khusyuk. Kelas-kelas ite para jemaah ndeqman tao khusyuk. Nendeq na ite sahabat doang ndeq naraq man tao khusyuk. Nggih, dites Sayyidina Ali dulu oleh Rasulullah, "Wahai sahabat-sahabatku, siapa yang bisa melaksanakan salat dua rakaat salat sunnah dengan khusyuk, saya akan kasih hadiah," sabda Nabi. Laguq sahabat ndeq naraq ngangkat imen gading kecuali Sayyidina Ali. "Saya, ya Rasulullah." Akhirnya Sayyidina Ali salat dua rakaat, ternyata Sayyidina Ali nggih tebeng hadiah siq Rasulullah sorban, tesuruq pileq antara kuning kance ijo. Maka-makaan salam Sayyidina Ali, ternyata ditanya oleh Rasulullah, "Bisakah engkau khusyuk, wahai Ali?" "Ndak bisa," basen Sayyidina Ali. Kembeqn basen Sayyidina Ali? "Waktu saya salam baruq, muk pikiran sorban saq embe ya maturin ke Rasulullah. Saq ijo atau saq kuning?" Nah, niki ruen kelas sahabat, apalagi baraq ruen ite. Namun satu-satunya amalan saq wajib teterima adalah salawat. Enggak anu wah terima siq Allah salawat. Mun iye bahasen ulama niki, "A'maluna bainal qabuli wa raddiha." Selapuq amalan manusia niki, nggih, umat Nabi Muhammad bainal qabul, antara teterima, antara qabul wa raddiha, dan ditolak. Illa sholata 'alan nabi, kecuali satu amalan yang pasti diterima adalah sholawat ojok Nabi. Mun iye wah kereng-kereng bace sholawat, angkaq tiang iyo ning ke. Tiang niki ndeqman, masih tiang niki kene meno. Tiang niki ndeqman tao khusyuk para jamaah. Nggih, ndeqman tao khusyuk. Engan saran khusyuk anu sengke para jamaah. Kan jaq kadang-kadang sembahyang, Allahu Akbar, angkat timet, angkat gading, niki ape kene serah diriq jok Allah Taala. Laguq kadang-kadang sin enggan sin serah gading doang, laguq angen jambeh ente lain. Nyeken sembahyang. Kadang-kadang kualen saq mele sembahyang, mele sembahyang subuh. Masih ngandut, macem mun keloke. Dan sembahyang subuh, Allahu Akbar. Muni ngandut malik. Mau banjok-anjok, mau jari kembe. Macem tan sembahyang. Ndeq teman tao khusyuk. Bayangkan tiang pelungguh sami demen Allahu Akbar kembe tangkat timet waktu sembahyang, yat serah diriq, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil." Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, ibadahku, hidup dan matiku hanya, nggih, hanyalah kepada Allah. Jadi sesungguhnya salat kita, amalan kita, ibadah kita, semua kita serahkan kepada Allah. Waktu kita salat, kita serahkan semuanya kepada Allah. Akan tetapi kadang-kadang pelungguh sit serah awak tandang ngebat laguq angen tejadiq serah jok Deside Allah. Ie kenen Allah Akbar, Allah Maha Besar. Tidak ada yang lebih besar kekuasaannya. Tidak ada yang lebih besar dibandingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq Allahu Akbar uni leq masjid masin beleqan dunie dalem angen te. Silaq juluq, mbe ruen tan beleqan dunie dalem angen waktu sembahyang masih tamaq dunie dalem ate angen te. Tetun atau ndeq? Berarti masih beleqan dunie te. Kemben Allahu Akbar, Allah Maha Besar, unin angen te, unin biwih lisan te, ladang ate. Laguq kemben masih angen te niki dunie, karena masih beleqan dunie dalem angen te. Ndeq beleqan Allah. Ndeq kene Allahu Akbar unin biwih ladang lisan te, ndeq lantung ate te milu Allah Maha Besar. Paham niki? Mongga-enggan amalan besedekah tiang pelungguh miat-iat perangan sedekah belum tentu ente terima siq Allah lantaran belum tentu ikhlas kadang-kadang. Lueq dengan besedekah ndeqman tao ikhlas. Araq tu bali taon para jemaah. Besedekah jelo Jumat, tamaq ape aran kepeng jok anu masjid. Meni unin jok merbot. Merbot ni yak sedekah kepeng ketamaq jok masjid. Yak siaran ni, oh, nendeq bae anu, laguq terserah angen maneh unin ni. Mau ape, mau ak tulis aran mate ndeq, nendeq ane tulis aran, dak enggak an uni hamba Allah. Uni. Hamba Allah. Lah, senangan dia datang balik uleq bejumat, tan jelo Jumat, tan tam amal, mau tesiaran tu masjid nani uleq bejumat ni. Kebetulan araq temui tu balen, mau uleq berugaq. Nggih, marilah kita bacakan suratul Fatihah untuk hamba Allah. Nggih, bersedekah, menyumbang ke ojok masjid senilai 100.000 rupiah. Marilah kita membacakan Fatihah untuk hamba Allah, unin te siaran tu masjid. Mun ie baruq nolek, mem taon hamba Allah tie ni. Dek taon bae, aku tie ni. Mun siaran diriq entan jari hamba Allah. No, ndeq teman tao ikhlas. Tiang pelungguh zikir ndeq teman tao istiqomah. Kadang mut zikir niki apa tu ni zikir? Kelelah, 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 kelelah kuni. Baca istighfar, astagfirullah, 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 astagfirullah uni. Nauzubillah. Kadang-kadang mut zikir ndeq ikhlas. La ilaha illallah, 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 Karena entat baca, ndeq salaq jari, ndeq salaq huruf, ndeq salaq arti, ndeq salaq makna. Paham niki? Muya den saq solah tepes endah. Den baraq laeq, mun zaman laeq tan salaq uni nu wajar. Mun dengan laeq niki la haula wala quwwah den tau kena menu la kawala kawala uni ndi. Mulai araq cerite kiai laeq tecerite niki. Tu taoqn, taoqn anu wah. Mbe taoqn, taoqn anu wah. Nggih. Lauq ni si daye timuq si bang. Nggih. Laeq uni cerite, naran jaq zaman laeq, zaman pelungguh-pelungguh bapaq. Nenten man araq tuan guru lueq ke. Mo bagian tu taoq niki. Araq kiai niki tesuruh mimpin zikir, nen tau dengan niki zaman laeq. Nggih, den man araq dengan yaq baraq ajah ente. Mo demen tesuruh zikir, den ton naq mulai, den ton naq tipaq. Den ton naq nuni tipaq, den ton nuni naq mulai. Mun berekeng. Satu, dua, tiga, mulai. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Den ton naq engkah nani. Berembe teka pengkah anu ni ente. Mo kebetulan kiai niki toko leq atas berugaq. Mo zaman laeq ndeqman araq selene dalem. Mo leq bawaq berugaq niki araq tanyang bebek habelu-belu ngene no. Ah, bebek ape aran no? Bebek kanse. Bebek kanse, mun bekiring doang, wah kiai neraq selene dalem enti. Mo lasah no ye jarang-jarang. Lasah san tepetukul kiai ndeq naraq tipah enti. Mo bawaq bebek. Mun kembe lalu. Semenoq no mo keselet. Laeq. Unin cerita, unin dengan. Unin cerita. Mo terorot si bebe. Terorot si be. La ilaha illallah, unin tinjot lalu sa terorot, stop, unin ti. Ongkah no dengan zikir. Nggih. Nah, iye jari engkah anu stop unin. Mo bagus ape no stop unin. Araq ape? Nggih. Nah, niki para jamaah nu zaman laeq, mun zaman laeq dengan ndeq tao bace menoq-menoq wajar. Mangkin laguq lueq tuan guru, lueq ulama ye ajah. Nggih. Adin saq solah-solah entat zikir, ucap, bace zikir mun salaq unin, ndeq teterimaq siq Allah Taala masih. Bace Al-Quran mun salaq unin, ndeq terimaq siq Allah Taala. Napi base Nabi, "Kam min qari'in wa hum yaqra'unal Qur'an walakinnal Qur'an tal'anu." Nggih, pire dengan saq lueq bace Al-Quran, base Nabi, "Walakinnal Qur'an yal'anuhu." Akan tetapi Al-Quran sendiri melaknat mereka. Lueq dengan bace Quran laguq telaknat siq Quran saq mun bace, kembe salaq entan bace. Mun salaq entan bace Quran, telaknat siq Allah Taala. Engan salaq artine. Laguq enggaq-enggaqan pegawean saq pasti teterimaq, yakni solawat. Baraq atur kesawaneq enggaqan, wah, pasti teterimaq solawat. Amun solawat, waye net bejoraq pun tatiaq bace ndeq teserius masih tetep terimaq. Iye basen Sayyid Alawi Al-Maliki, "A'maluna bainal qabuli wa raddiha illa salata ala Nabi Muhammada." Enggaqan saq wajib teterimaq, yakni solawat. Ande naq bejoraq berembe contoh misan. At bace ape solawat badar. Misal, napi uni tiap bace solawat niki, salatullah, salamullah. Bapak-bapak bace solawat badar. Ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan uang sepeti untuk ongkos naik haji, sisanya buat nikah lagi. Nah. Bejawab seninen tu dua. Parak ndeq tao badeq nunin seninen. Ape nunin seninen? Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ya Allah, ya Tuhan kami, matikan suami kami daripada dia nikah lagi. Sakitnya tu di sini. Salatullah, salam. Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Bau nato ndeq teterima, nato ndeq ragu, teterima niki walaupun bejoraq, hai kena meno, ulama kena meno. Illa salat ala nabi, kecuali satu amalan pasti diterima adalah salawat. Amun sembahyang ndeq kanggo bejoraq. Amun tiang pelungguh zikir ndeq kanggo ndeq serius. Amun baca Quran ndeq kanggo bejoraq. Illa salat ala nabi Muhammad, kecuali satu amalan yang pasti diterima adalah salawat kepada Nabi. No, an serius yan ndeq dengan niki doa dakeq en. Terima sida-sida Allah. Dait endah para jamaah salawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang membaca salawat kepada Nabi, maka satu-satunya orang-orang yang tiang pelungguh sami basen Al-Habib, nggih, Salim As-Satiri di Yaman. Napi basen beliau, sai-sai sering baca salawat, maka bagi orang yang tidak punya guru, maka gurunya adalah bersolawat kepada Nabi. Barang siapa yang bersolawat kepada Nabi, maka akan diberikan ilmu laduni, ilmu yang langsung diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No, kanak, amun tiang pelungguh bedoe ibu, bedoe bije kurang paham. Amun pelungguh sami ibu-ibu kurang paham, mut ngaji bapak-bapak, baca salawat kadang-kadang tipaq Nabi. Karena ilmu niki yang kita pelajari semuanya berasal dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No, tebeng ilmu laduni. Nggih, amun dengan saq gering girang baca salawat. Dait tiang pelungguh mape balasan dengan baca salawat? Wah tejelasan dalam Berzanji samut baca. Al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Apa nin al jannatu? Bermula surga itu, wa na'imuha, dan nikmat-nikmat surga, sa'dun, akan diberikan, akan diperuntukkan, liman, bagi siapa, siapa yang bersolawat kepada al jannatu wa na'imuha, selapuq surga, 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 selapuq surga. Wa na'imuha, nikmat-nikmat surga. En tebeng bagi sai, liman yusalli, bagi dengan saq girang baca salawat. No, enggak anu tiang pelungguh sami lagu ndeq sembahyang. Nah, sembahyang masih araq salawat. Mbe tet baca salawat waktu tahiyat. No, isi penting saran Rasulullah sampai tekuluq dalam sembahyang. Tiang pelungguh Rasulullah tetama eleq dalam sembahyang. Mbe contoh waktu tahiyat, ane apa nim tahiyat? Nggih, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lil, assalamu alaika. Terus? Assalamu alaina ibadillahis salihin. Terus? Asyhadu alla ilaha illallah. Ah, syahadat. Terus apa lain? Allahumma salli. No, tesurut baca salawat. Piran dalam sembahyang? No, eleq sembahyang tesurut baca salawat. Eleq dua sembahyang kadang-kadang baca salawat. Ye entat cinta jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dait ndeqman sampai jok Allah Taala, ndeqman sampai tiang pelungguh sami sampai makom makrifat. Nggih, ndeqman sampai jok makam hakikat dan seterusnya. Amun ndeq tiang pelungguh ikuti Nabi Muhammad. No, apa manik Allah dalam Al-Quran? Ya Rasulullah, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Amun, eh Muhammad, qul, katakan, baraq umat, "In kuntum tuhibbunallah." Amun tetu cinta bekangen jok Allah Taala, "Fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Napi manik Allah? Qul, katakan, baraq umat, wahai Muhammad, "In kuntum tuhibbunallah." Amun tetu cinta jok Allah Taala, "Fattabi'uni," tesurut ikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun ndeq yen tan Nabi, mun yen tam tiang pelungguh, berarti ndeqman tekangen siq Allah. Contoh mangkin para jamaah tiang pelungguh ngaku napi pelajar ilmu makrifat, misal ente. Laguq ndeq gaweq syariat, ndeq care tan Nabi memterut, ndeqman sampai jok makrifat. Ah, Rasulullah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Nabi no jari apa? Jari contoh, jari teladan. Amun ndeq iye care Nabi entan begawean, dakaq anak maripot, ndeq naran makrifat, no marepot aran te. Ye aran mare, Lueq mangkin dengan sawah macem-macem uni, nah, kanggo ndeq sembahyang aneh uni, ya. Nauzubillah min. Nabi wah ndeq sembahyang. Nabi wah ndeq sembahyang. Ndeq wah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Memilih tiang pelungguh sami sampai jok neneq, ikuti Nabi. Berembe cara Nabi? Ya, pelajari ilmu syariat. Rasulullah ndeq wah gawe, ndeq wah ndeq sembahyang, ndeq wah tinggalan sembahyang. Laguq berembe-rembe maripat dengan niki para jemaah amun ndeq sembahyang, jan ndeq iye. Nah, ndeq teruten, berembe-rembe pangkat, berembe-rembe sorban, berembe-rembe kebeleq imamah nanti. Ndeq terut, paham niki? Insya Allah. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin niki empat. Base Nabi yaq sampean ojok pelungguh sami, empat niki adalah ye sebagai tiang pelungguh sami kunci bahagia dunia dan akhirat. Nah, selapuq mele bahagia. Tidak ada orang yang tidak mau bahagia. Nah, pelungguh sami mangkin basen Rasulullah sallam, "Arba'atun min sa'adatil mar'i." Araq empat basen Nabi kunci bahagia seseorang. Manakah yang pertama? Pertama basen Nabi, "Ayyakuna zaujatuhu salihatan." Pertama, namut mele bahagia Bapak Ibu mempunyai istri atau suami yang soleh, istri yang soleh. Kunci bahagia pertama adalah harus kita mempunyai istri suami yang soleh, istri yang soleha. Nah, niki syarat pertama. Ibu, Ibu, beleqan, Ibu, Ibu. Kayun ndeq semame soleh? Side harus mesolehah. Laguq ni lueqan haq toleqah. Lueqan toleq. No, harus dengan nine amun mele bedoe selakian soleh, harus dengan nine soleha. Saq mame amun mele bedoe sebinian soleha, maka side bapak-bapak harus jadi dengan soleh, dengan pacu, dengan soleh. No. Bapak-bapak, ibu-ibu kembet ngaji ni berajah jari dengan soleh. Ye basen datoq entu bagu laeq, pire-pire mauq ilmu mem ndeq amalan, basen ndeq naraq kene beguru laku. Ndeq naraq makne tiang pelungguh mat ngaji, bae laguq ndeq naraq amal, amal ndeq pade amalan. Kenape basen ulama? Nggih, sai-sai bedoe ilmu, laguq ndeq pade amalan, niscaye ibarat lolon kayu ndeq naraq, nggih, ndeq naraq buaqan. Nggih, al ilmu bila amalin kasajari bila, mun lolon kayu ndeq naraq buaqan jaq ape manfaat? Nikilah ibarat dengan saq ndeq amalan ilmu. Maka ibu-ibu mangkin tiang pelungguh sami dengan nine solehah niki araq empat ciri-ciri ni, Bu. Ibu? Kayun nem jari dengan nine saq solehah? Istri yang solehah kayun? Ah, mele engkuni nengah. Nggih, pertame Bapak Ibu, mem kayun pelungguh sami jari dengan nine saq solehah, harus tiang pelungguh sami tao jagaq tiang pelungguh sami adeq saq tao beng semame seneng. Ye basen Nabi. Cik dengan nine ciri-cirin saq solehah niki, fa idza nazartaha sarrathu. Apabile tepandang siq semamen selakian, maka bahagie semamen. Ibu, mun tebale te selakian, Ibu, solah-solah, tan bepupur nggih. Ah, bekincu, Ibu. No. Ime nambun balsam. Nggih. Kelambi nambung kapur barus. Bulun bekejama sisiq minyak ni. Niur. Berembe entan demen selakian. Mben puteq bulu, ndeqn beponjong, ndeqn bejilbab, meq bulu lain, julu lain bulu ndeq. Meq puteq, mun ndeqn beponjong, tebaraq ruen maq lampir ruen ndeq. Ini nah seneng semame, Ibu. Tanda istri yang solehah itu apabila dipandang oleh suaminya, maka bahagialah suaminya. No, amun tepandang siq semame seneng. Murah senyum dengan nine solehah ndeqn bocong. Cung, cung. Biwih baraq penajuk. Wah, kurang kepeng, Bu. Ocong. Demen mopoq-mopoq anjak lagu iman mopoq, biwih bace berzanji. Eh, kekuan suruq mopoq, ndeq be kepeng, uni, kenyesal kembali kaca nie, uni. Mun ketaon, unin. Mun taon pelit jaq ndeq kemerariq, beleq kaca nie, unin. Ben tonyol, ben tangkul, ben solong, ben butak, unin. Nauzu. Nauzu billah, Ibu. Tande dengan nine solehah empat. Apabile ente serioq isiq selakian bahagie, bahagie, Ibu, berembe entan bahagie selakian entah. Nggih, dait dengan mame endah mun mele teleq seninen, adin saq solah, beng kepeng senine tentan dengan. Nike pelit, jari semame. Jari semame kepelit, nah. Ibu, Bapak. Nggih, bapak-bapak ni inget-inget bapak. Mele sebinian enges beng kepeng. Mun paran montor doang badeq teservis siq bapak-bapak, sebinian masih harus teservis. Berembe care teservis? Beng belian ajin pupur, ajin kincu. Oh, belian beng ajin sabun, adin enges seninan ta. No, bapak-bapak. Mele teleq senine ndeq odeq laguq nie kepeliten. Tetu natun ndeq? Berembe tande ne merebet diminta kadu ne nuat salin, oh. Oli. Aruan sugul pendet nah. Demen wayen tekadu merebet. Demen tetunggang montor kena, ngapa kena mah. Wayen tekadu merebet. Sugul entut. Ndeq nuat tepopo, ndeq nuat tetoliq, perlu dengan tetoliq, nggih, bensin, montor kena, ngapa jaq memeraos ni. Nggih. No. Angkaq ie, ibu-ibu masih meno, ibu nggih, peririk diriq, jap diriq. Bapak masih harus sentiang pelungguh sami. Nggih, harus peririk diriq masih, berembe entan dengan nine jagaq diriq, entah tite. Jagaq stamina ente, jagaq apa balung ente, jagaq tenage ente. Nendeq saq demen doah toaq mu daraq balung, demen taek den tao entun. Tao entun den tao taek. Taek lasah kena, ngapa kena. Angkaq araq dengan meni unin. Amun dengan mame umur 60 sampe 70, ie aran pegangan hidup uni. Amun 30, meni unin, amun 30 sampe umur 40, ie aran pegangan hidup. Laguq amun umur 40 sampe 70, ie aran nggih pegangan mati. Ie unin, pegangan untuk mati. Ape kene mun ketuanan kan batur sene. Kembe nampen amun umur 60, umur 30 sampe 50 taun ie aran pegangan hidup, engan amun tetegel irupen uni enti. Amun tetegel irupen montor. Nggih. Laguq amun wah umur 60 sampe 70, ie aran pegangan mati, dakaqan tetegel denine irup. Mati-mati di taruhan merebet. Ah, no Ibu. Nah, berembe entan mangkin ciri-ciri orang yang bahagia harus mempunyai empat. Yang pertama, mempunyai istri yang soleh. Ibu tiang pelungguh sami bahagia rumah tangga niki, sehingga sabda Nabi, nggih, "Baiti jannati." Sering Rasulullah mengatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Kenapa Rasulullah mengatakan "Baiti jannati", padahal rumah Rasulullah tidak mewah seperti tiap gedeng pelungguh sami? Ndeq mewah gedeng Nabi, laguq selalu Rasulullah menyebut, "Baiti jannati, rumahku ibarat surgaku." Kenapa? Rasulullah menemukan kebahagiaan. Walaupun Rasulullah jelek rumahnya, biasa sederhana rumahnya, tetapi Rasulullah menemukan bahagia bersama istrinya. Kenapa? Perempuan yang solehah, suami yang Saleh. Berembe akhlak Rasulullah jok Siti Aisyah? Siti Aisyah niki para jemaah, amun iaq popoqan, tatapan. Nggih, ape selakiqan, ape anteq kuacen Rasulullah misalne popoqan, selakiqan niki pakaian atau Rasulullah. Maka Siti Aisyah niki mencium nggih pakaian suaminya sebelum dia, ape aran niki, menyetrika, misal sebelum iaq ape popoq niki tatap. Mencium julu si Siti Aisyah, dia cium, misal sorban atau kelambin Deside Nabi, mun sirukan julu. Mun tempel leq sangkep. Sehingga, nggih, Siti Aisyah niki digelari Ya Khumaira, yang kemerah-merahan pipinya. Kenapa pipinya merah? Karena dia selalu setiap mencuci baju suaminya, maka dia cium dan dia tempelkan di pipinya. Itulah Siti Aisyah. Wah, maraq meno, Ibu? Mema popoq selakian, popoq apaan pakaian, wah, mesirukan julu. Ih, anu kebai sambu, naran, anu kebai, ih, ambu, nuni. Angkaq ne letak lalu, no semame, kon bejemit-jemit. Pakaian semame, nyan demen, mun isi nyan mun kanggo ona. No, Ibu, tiang pelungguh no Siti Aisyah. Dan Rasulullah begitu juga. Berembe akhlak Rasulullah sehingga dia mempunyai istri seperti Aisyah. Rasulullah juga para jamaah ketika beliau pulang Rasulullah dari dakwah para jamaah. Wah, Rasulullah tengah malam menolek niki. Nggih, tengah malam men pulang dakwah. Sehingga Siti Aisyah istrinya sudah napi aran tertidur. Wah mensare nggih. Sai mensare? Siti Aisyah. Maka Rasulullah sallam tidak membangunkan istrinya. Nggih, demen wah ape aran niki ketok lawang si Rasulullah. Demen wah ketok lawang si Deside Nabi. Mun dengah sebinian, mun pirangan sebinian niki ndeq naraq melek, maka Rasulullah tidur di depan rumahnya, di teras rumahnya. Teduah tan mensare Rasulullah. Mo ape jari anu Rasulullah niki galangan para jamaah iman. Dia hamparkan sorbannya. Nggih, lalu Rasulullah tertidur. No akhlak Rasulullah, Ibu. Tengah malam jam 2 tan anu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eleq berdakwah lalu ngaji. Ndeqn bani dodok sebinian. Takut terganggu sebinian. No akhlak Nabi, bapak-bapak. No side bapak-bapak ande molek jam 1 malam. Mun ndeq em tebuka lawang. Berembe ajari lawang anu. Ele maru Jawa side wae enselan ge. No akhlak Nabi Muhammad. Sehingga Siti Aisyah membuka pintunya. Ternyata bagaimana kagetnya Siti Aisyah demen serioq Rasulullah mo mesare leq julun lawang. Rasulullah demen serioq sebinian ndeq silin ndeq menggah Rasulullah sallam. Bahkan Rasulullah meminta maaf kepada istrinya. "Wahai istriku, maafkan saya, saya pulang tadi malam terlambat. Maafkan saya, saya tidak bisa menemani tidur." Iye basen Rasulullah. Ndeq tao anu em tedem ibi, maaf, oh, senine ke base. Nie ndeq maaf, padahal sai salaq niki senine atau Rasulullah. Sebinian Siti Aisyah yang salah karena tidak membuka pintu rumahnya. Laguq Rasulullah bejulu endeng ma, no akhlak Nabi Muhammad kepada istrinya. Begitu juga Siti Aisyah. Nah, yang pensilaq pelungguh mut mele keluarga sakinah mawaddah warahmah, maka satu-satunya nggih tiang pelungguh syarat yang pertama adalah mempunyai istri yang soleh. Setiap keindahan perhiasan dunia, hanya istri saleha perhiasan terindah. Ah, cemoh lalu nak nine-nine seni. Ini bocong bae. Angkano, setiap keindahan perhiasan dunia. Basen Rhoma Irama menyanyi, setiap keindahan adalah perhiasan dunia. Nggih, ad-dunia, nggih, ada dunia ini adalah perhiasan. Setiap yang indah adalah perhias, dan sebaik-baik perhiasan adalah istri yang soleh. No side ibu mom taon diri perhiasan. Side dengan nine, ibu-ibu ibarat perhiasan. Seharusnya perhiasan itu dijaga. Nendeq pade buka aurat, tem ibu. Side nu ibarat perhiasan. Perhiasan nu anu mahal, ibu. Mbe tan tekoloq perhiasan tu dalam etalase, nggih. Tekunci. Wah, melalu beli emas, ibu. Wah, melalu beli kalung. Amun melalu jok tu renteng, peraye mbe tan beli kalung niki, solah tan tekoloq. Tekunci. Den kanggo tedemak mun ndeq tebeli. Laguq dengan nine care mangkin anu muraq-muraq, ibu. Mahalan empung manok dait empung manusie. Tetu atau ndeq? No, ibu-ibu, barang siapa yang memperlihatkan auratnya, satu rambutnya, satu helai rambutnya diperlihatkan, maka empat keluarganya masuk neraka. Sai-sai dengan nine, ya kulang. Sai-sai dengan nine pesenggitan bulun, suat, empat keluarga tame nerake. Termasuk yang kelima adalah ibunya. Mbe saq pertame, sai tame nerake, pertame zaujatuhu, suaminya. Semame tame nerake gara-gara side, Bu. Kedue, amaq am. Nggih, ketelun, inaq am. Keempat, semeton amaq am. Kelime, semeton side. Tame nerake gara-gara suat bulu. Mau apalagi nak selapuq bulu pesenggitan, Ibu. No, perhiasan niki harus ditutup. Nendeq tiang pelungguh girang laloq sugul bale ndeq bejilbab. Nah, Ibu. Sai-sai dengan nine ndeq en bejilbab sugul bale, suat bulu senggitan, maka para jemaah lemaq lime keluarge ne tantu jok nerake. Termasuk nie endah. Nauzubillahi min. Ni mangkin tiang pelungguh sami baratur kesabaruq mahalan manok. Impung manok dait impung manusie. Mangkin coba mun manok ande te beli manok jamaq misal mangkin hai ente beli manok. Kemance lalu paleq en julu nggih. Kemance ente bau, kemance ente timpan, kemance demakan semet tali sit apa anan. Semeten. Den mah senggitan impungan. Demen wah meno para mut goroken julu. Apa senggitan impungan manok ndeq mah. Harus ente seduh julu siq aiq anget. Terembot bulun, yang pen senggitan impungan. Laguq mun manusie mangkin anu dakaq aman ndeq beli non langsung anu senggitan kelueq nanti. Mu nauzubillahi min zalik lueq dengan mangkin tirut film India. Lain leq TV doang taoqan mangkin leq titi kelueq ente lombok. Nendeq para jemaah saq bajang masih mame meno, bajang-bajang, ni haq bajang-bajang. Nendeq girang semir burum tati, siq bereng, isiq bereng kuning, isiq kuning, isiq macem. Siq beaq macem, tang kanak mangkin bapak-bapak semir bulu nanti. Nggih, nendeq haq meme-meme. Haq bajang-bajang meme-meme. Mangkin nine meme. Meme kance nine. Nggih. Ha nine-nine sama meme-meme. Nggih, amum tiang pelungguh sami kene diriq em kanak. Nggih, jari dengan beriman, tao bedelile al haya'u minal iman. Kan iye unit tajah hadis al haya'u minal iman. Rasa malu itu adalah bagian daripada man laisa lahu hayaun fala dina lahu. Barang siapa yang tidak punya rasa malu, maka dia itu adalah binatang. Maka tidak ada imannya. Orang yang tidak punya rasa malu tidak ada imannya. Orang yang tidak beriman, maka orang itu sama seperti orang kafir. Mangkin lueq dengan ndeq naraq lilen para jamaah. Nggih, saq mame bajang-bajang, entan haq banting-anting, saq macem bekeriun. Saq betondang bajang-bajang mangkin bekeriun. Bekalung kadu ranti, laeq enggaan muk taon beranti, bekalung siq ranti nu haq benen empat nu ape aran? Nu bubuh. Mu kenen sas gagah lalo, kenen haq solah lalo, ape uning keti. Irung ngan cepeh. Bereng. Amaq lu ngawis. Pebeang bulu, makan-makan, bemontor, mesti tinding-tinding montor. Mu ape jarim? Ape yam ja? Mu kenaq lalo solah lalo entan paran diri. Mu sanine masih meno, ndeqen bejilbab. Mu beang bulu, ndeqen nyocok. Denyo irung cepeh, mben dendeq, mben bereng, mben tangkul, mben solo. Modemen ndeq kadu jilbab, kena saq solah laloq ruen. Ape? Dengan turis no, para jamaah wak ie ruen buluan beang, ndeq nape beang diriq, nape turis tie. Turis no ie ruen buluan, ndeq nuah pebeang, ndeq nuah semir, ie ruen buluan. Kemben sesuai ie ruen kulit ndait ruen buluan. Kemben para jamaah turis no berembe ruen kulit, ie puteq. Ie puteq men sawang beaq kuning kan, dengan turis niki ie puteq kuning. Mun ie mben bereng gigi ndang puteq. No buluan kuning ni nyocok bae. Baru buluan meong ruen tie. Mangkin mau tebaraq-baraq kanak ni ndeq kembe ndeq bejilbab, kembe baik onen dapur ni nak bulu wak rebonding anu ni. Ape aran rebonding? Wak pekeriting anu ni, wak kalajengking anu ni. Ape te kena ndeq taon aku. Nauzubillahi min zalik. Ibu-ibu, nah, kembali jok pembahasan saq baruq. Pertama, amot mele tiang pelungguh sami senang bahagia. Pertama, mempunyai suami atau istri yang soleh, solehah, dan suami yang, ciri orang wanita yang solehah itu ada empat. Yang pertama, apabila dia dipandang oleh suaminya, bahagia suaminya. Nah, berembe entan bahagia semame, mie entan adim saq termasuk perempuan yang soleh, soleha. Berembe care tiang pelungguh merja pileq bale. Nendeq saq deme sugul bale jaq kesolah entan. Deme tu dalem bale jaq, anu, odeq. Odeq. Maraq jamaah tiang toaq merariq becerite tiang. Wah pade toaqan merariq pade mate senine, wah pade bede bai. Merariq kembeq tiang jaq suruqan. Eh, papuq oneng ke. Merariq kembeq nene, wah toaq baing kunin. Dakaq am saq toaq laguq hai runguq omong nike. Angkaq ie ne baik kesusah, kedue ak meno adeq merariq, men merariq ente tu. Mo pade toaqan merariq, sanine umur 50 taun, saq mame wah umuran, wah toaq wah sekitar bawaqan siq 60 lebih umur. Wah toaq, wah jari papuq. Mo demen malem pertame, laeq ndeq wali to ngaji, mo demen wah semingguan, nah, te mo kawin aku kawin. Mo leto ngaji mo ketuan terus papuq oneng. Pade toaq merariq ndih auq baing kuning kan side suruq kuning auq. Berembe jaq malem pertame mo ne ketuan. Eh, ndeq semal cerita anyu ni. Emaq semal ceritaan baing kuning. Kembeq em ndeq semal oneng cerita ak be papuq oneng. Melek setao oneng kediq-kediq aneh oneng. Angkaq mom caoq ni mayam pecame ni papuq ni nggih bejilbab, ni njem beponjong, ni mok ceyok buyu ni ambun minyak jamaq uni ndi. Mase papuq auq baing kuning ni, ambun canyak, ambun bulun papuq muni ndi. Segerah anak menu lalu auq ni. Mapun ni kene jarin malem pertame. Ai menyiu nye kenye papuq om jari, napun ni kene. Ai uni nye. Coa ni linuk ulu me rapatan ibu itu muni. Ta linuk ulu rapatan ibu. Kerana iyo ni papuq auq baing ke iyo no ni kenye nuni. Mok seyok buyung payah nya sengeh laju nuni ni. Mo ambun tanya ambun buyun papuq muni. Mo te ale elen bulu mari unin te ale elen bui temuni. Kembem kena meno papuq sengehan ambun bui net bulu. Nauzubillah. Neneq sama no, no kenang ibu-ibu. Bulu ente sero kambun tak. Ime nambun minyak jamaq. Mo berembe tanah demen selakian, mederek am, ibu. Sengehan nambun buit, dait bulu. Nauzubillah min zalik. Nah, niki syarat yang pertama, tiang pelungguh menjadi perempuan yang soleha. Yang pertama, apabila dipandang suaminya, maka bahagialah suaminya. Yang kedua, wanita yang soleha itu syaratnya yang kedua adalah faida amartaha. Apabila tiang pelungguh sami diperintah oleh suamimu, maka ata'athu, maka pelungguh perempuan, napi aran tiang, melaksanakan apa yang diperintahkan oleh suamimu. Dengan nine, ibu-ibu, ibu-ibu niki nggih, ibu-ibu, inaq-inaq tiang, mun bedoe selakian, masih irup selakian, em ibu, amun teperentah isiq selakian, ape unin peperentah selame niki solah, maka tiang pelungguh wajib empatian. Ye dengan nine saq soleh, ndeq tesuruq piaq kupi, piaq kupi nggih. Ndeq tesuruq nendeq nimba. Ni kadang-kadang tiang pelungguh sami uleq selakian leq bangket mai piaq kupi anu. Amaqan basen. Nggih, inaq anunin selakian tiang pelungguh sami. Eh, kekuatan ngupi anu ye pembereng tie uni. Nggih, nauzubillah min zalik. No, dengan nine saq solehah girang ndeq pati selakian. Amun araq kemeleq selakian, ndeqn girang pati. Niki saq kedue. Saq ketelun para jamaah. Ciri perempuan yang solehah itu apabila فإذا غاب عنها حفظته في نفسها. Nggih, apabila tiang pelungguh sami, nggih, ape aran semamet niki lalo sugul leq baleq, maka taun jagaq ape aran niki, taun jagaq diriq. Taun jagaq ape aran keluarge, taun jagaq maliha, taun jagaq harte duwe bande semamet. Mun araq kepeng semamet ndeqn bani bait, walaupun semamet ndeqn araq. Ni kereng dengan nine laun araq leq kantong semamet dait kepeng en mupuk ndeqn baraq semamet. Araqan girang meno, Ibu? Nah, maling aran no. Maling. Araq ente? Aran. Mun araq dait kepeng, mun ndeq girang baraq semamen aran. Mun ni kadang laun ni men sugul selakian, wih, oh, imen gua segase macem men gangga. Mun demen ketuan si semamen biar kepeng kuitim be lain uni. Wah, mendeleq kepeng kete inaq anu ni mun iye silian malik. Eh, kuah delet kepeng uni ente. Ndeq kuah delet kepeng. Sang iye no sin pengiring bebalu no tu uni, nah, padahal semamen ndeqn uwah. No, mun pesalaq semamen. Nggih, padahal tetun wah ba. Nauzubillah min zalik. Berarti dengan nine no ndeqn ciri-ciri dengan nine solehah, saq ndeq tao jagaq duwe banden semamen. Saq nomor empat, ciri dengan nine saq solehah, tiang pelungguh sami, apabila tiang pelungguh sami nggih ndeq demen eleq sopoq pegawean, selakian araq entat salaq, maka tiang pelungguh sami berubah. Iye ciri dengan nine saq solehah. Nikilah yang pertama, syarat base Nabi dengan bahagie empat. Pertama, bedoe keluarge saq nggih senine soleh, solehah, semame saq soleh. Yang kedua, وأولاده أبرار. Kedue adalah bedoe anak saq soleh dait soleh. Nah, iye ampe tiang bahagie irup dunie akhirat niki, kedue adalah bedoe bije jari putra-putri yang soleh-solehah. Mudah-mudahan anak-anak, putri-putri, putra dan putri, siswa dan siswi yang hadir pada kesempatan ini yang sekolah di madrasah niki, mudah-mudahan menjadi putra-putri yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Pire syarat amut milih anak niki para jamaah, anak niki jadi kanak saq soleh-solehah, empat syarat, Ibu. Berembe care namut milih anak solehah, iye syarat saq kedue bahagie rumah tangge. Pertame, bedoe anak niki أن يحسن اسمه, pertame beng aran anak saq solah-solah. Iye syarat amut milih anak soleh, soleh. Ape pertame? أن يحسن اسمه, أي اسمه. Pertame, pesolah aran. Amut bedoe anak sugul nine, araqan niki tiang pelungguh sami, nggih bedoe anak nine, awali nisiq Fatimah. Awali nisiq, ape aran niki, Siti atau tiang pelungguh Sayyidah sebenar nggih. Siti ni Sayyidah. Nggih, Siti awalan isiq Sayyidati, nggih, Sayyidati. Atau pelungguh sami aran-aran putri-putrinya Rasulullah sallam, Fatimah, misalnya Zainab, nggih, iye aran niki. Nggih. Laguq ndeq kanggoqan care nani. Araq aran Fatimah tu bali mimo kunin po dengah. Araq aran Aminah ino kunin empoh ni. Ndeq naraq kena. Mbe tan menton care mangkin mun bedoe anak nine leq TV. Ape aran artis Prilly Ratu ape? Kansina ape aran? Mu anak mben toleq, mben buki, mben nyenyeh. Irus ngenduq. Ya aran Prilly no nio ning. Den nyoco. Mun mame Abdullah Muhammad aran awalan nggih, Muhammad sai misal. Nggih, Muhammad Fajri. Ah, baun Rifki misal kan. Muhammad Faqih, Muhammad aran ulama misal enti. Au. Muhammad. Ni ape aran anak kan? Araq eleq zaman Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Dengan ngelapor waktu jari khalifah Sayyidina Umar. Araq dengan ngelapor tempuk isiq anak kan. Meni basen dengan niki, "Wahai Umar, yaq ngelapor jok side." Ape araq basen Sayyidina Umar? Waq tempuk isiq anak. Oh, basen Sayyidina Umar. Waq tempuk isiq anak, mbe anak nani, mbe ente lain pelai baruq. Oh, ya ketuan menjuluq basen Sayyidina Umar, ampe ke sidang anak. Side ketuan jadi dengan toaq juluq. Mem taon hak side jari amaq jok anak. Ndeq taon unin. Semaiq maq tempuk siq anak. Araq pire syarat ni Umar? Empat, basen Sayyidina Umar. Pertame, memilih anak menjadi dengan soleh. Pertame, soleh dan solehah. Pertame, pesolah aran anak. Ketuan nani, kamu side hai aran anak. Iye basen Sayyidina Umar. Side hai aran anak, hak empuk kenu, hak empuk kemenu hai aran anak, hak empuk kemenu. Anu aran Huffas ni enti. Ape kenen Huffas nu bahase ite? Kencolit kene anak. Kenco. Semaiq maq tempuk siq anak mun kencolit aran nu ni enti. Ya ape unin empuh anak kencolit aran. Demen eleq bawaq puntiq taon puntiq unin. Mobil telahir mobil aran anak kan. Semaiq na muko meleser-melaser ni momo. Nauzubillahi min. No ibu, amun mele anak niki jari dengan solehah, pertame, ayyuhassin ismuhu, pesolah aran. Mun tempuh anak nenah nendeq macem-macem, mun tempuh anak, kebetulan lueq kanak niki nggih, mudah-mudahan jari kanak saq soleh-soleh. Yang pertama, harus engkau memanggil anakmu dengan nggih suara yang panggilan yang baik. Nggih. Ibu mempuh anak kemenendeq, girang tiang pelungguh sebut aran binatang seno. Lueq muk dengah tu bale ya araq niki. Demen bian-bian suruq anak kelampang ngaji, demen timbal siq anak mu aran-aran hewan hai leq bekampung-kampung nu ape aran nu? Moteq. Ya Allah. Maraq ning itu bale tu bawah tu. Taon. Memeniun demen lampang ngaji anak. Eh, anak, bahu oleq unin. Yunin puh anak kan. Anak menoq nu, anak bobo. Ya, bahu oleq unin. Ndeq, kunin anak kan timbal. Yuk kenoq am nani aneh. Demen mah beleq betak mu kenoq am nani. Lampaq ngaju dengan ndeq kemas unin dia. Eh, mun taon amaq antoaq, mun demakan, anu niki anak anu pecut, anu anggu-anggu sin paleq anak ni. Mun lelah laluq amaq, oleq unin, eh, anak bahu unin dia. Ndeq kunin, ndeq. Sire bengel nani unin, mun tae, mun paleq anak ni, mun paleq. Mun taon amaq anu toaq, mun taek jok anak, anu no, paoq kan, araq paoq tu bale. Ilen taek anak niki wah bian-bian, wah dengan wah lampaq ngaji. Demen taek dateng atas mano. Eh, kuning kenjeq amaq, taek aneh unin. Entun anak baso nguni enti. Ndeq kan tun unin anak kene nimbal tu ata. Kembe mande mele entun, amaq baso ngene bawaq uni enti. Ndeq kan tun amaq baso. Mau coba ie kena ndeq unin kanak niki kena menurut tiang. Kembe, amun anak kene bahung, gerana amaq manusie. Cocok kena tun ndeq? Cocok kena. Gerana manusie amaq mu bahung jari semenoq anak kan. Kan mun anak semenoq jaq berarti amaq binatang no jari enti. Nendeq empuh anak, nendeq bae salaq angen, demen salaq angen, nendeq bae sampe sugul unin tiang pelungguh sami kene, eh, anak meneq, eh, anak meneq. Lueq amaq saq benunin ngempuh. Lueq inaq saq macem ni. Karena ucapan seorang ibu itu adalah doa. Eh, dengan nine, eh, dengan bapak-bapak, nine-nine selapuqan tiang pelungguh membedoe anak. Nendeq empuh anak, raden base. Mun bau tiang pelungguh bedoe anak, amun nine, eh, ustazah base. Mun mame anak, eh, tuan guru base. Berembe-rembe kebengel, ketelen, nendeq bae tiang pelungguh maq sugul uni tekene kasar-kasar. Engan amun boteq uni ampuraya niki. Sere tele anak. Karena ucapan dengan toaq niki adalah engan ie base Rasulullah sallam, doaul walid ala waladih kaduail anbiya ala ummatih. Unin dengan toaq jok anak keno, ie makbul baraq anu kunyi aor apuh, ie siq kemakbulen para jamaah baraq doe Nabi ojok umat. Ie base Rasulullah, doaul walid, doe dengan toaq ala waladih, ojok anak, kaduail anbiya ala ummatih. Baraq kemakbul doe Nabi ojok umat. Ape kene niki? Isiq makbul doe inaq jok anak, ape-ape unin sugul inaq uleq ucapan dengan inaq atau amaq, yan mujarab, yan makbul. Yan penaraq tu bagian lauq laeq meni unin puh anak kan. Zaman laeq ie rarang saq aran makanan, Ibu. Ie rarang makanan. Mu araq laeq niki empiq kan empiq. Mun koloq ni leq, ape aran nu, pawo, mun gantung. Mun koloqan aiq, mun koloqan sie, ape aran nu? Pendem. Rendem. Mun tu jaq anu aran tu bat, jaq ape aran nu, keluku ni. Ah, pendem, rendem. Rendem, nggih. Care laeq niki masih rarang nasi kanduq. Mo ndeqn baraq anak, nah anak masih lapah kan laeq dengan mun kerem bae nasi niki, empiq niki, mun koloqan sie. Nah, mun teleqn si anak, mun taoqan, taoqan, mun pelaiqan. Mo inaqan kelapahan, mo ie nah unin, inaqan bekue. Eh, maling unin die. Ie unin empuh anak. Seketika langsung makbul doe ndeqmen beleq ke anak niki mo maling. Mo demen wah meno awalan jaq inaqan juluq mun paling kepeng inaq, mun paling bait kepeng amaq tedoq-tedoq. Ngoneq-ngoneq, bait kepeng dengan. Ngoneq-ngoneq, beleq-beleqan, mun paling kaun sampin dengan. Ngoneq-ngoneq, ngoneq-ngoneq, monto mun bait mun kendaitan, mun temateq anak niki bage lauq. Jari maling. Ternyate para jamaah, wahan kene meno inaqan laeqan kene meno. Eh, maling unin kene anak. Betetun jari maling. No, yan pendengan nine, inaq-inaq, amaq-amaq, mun bedoe anak, nendeq bae empuh anak sembarangan. No, sudah sarah niki, sesudah seleq tu Mekah. Araq niki jari imam Masjidil Haram. Niki ternyate leq riwayat hidup Sudes niki telen laeq waktuan saq kodeq. Laguq inaq ndeqn wah salaq unin, ape unin doean anak ndaqan bengel. Mudah-mudahan madem jari imam tu Mekah lemaq unin. Berembe-rembe ketelen, mudah-mudahan jari imam. Dakaq leset anak laguq ape unin anu an sugul. Mudah-mudahan jari tuan guru, mudah-mudahan jari ulama. Mun leset anak kan isi inaq laguq biwih nape unin, mudah-mudahan jari tuan guru. Tetu jari imam Masjidil Haram. Sudes araq. Ya ampun ibu-ibu, nendeq salaq unin. Ye pertame, solah-solah uni empuh anak. Kedue, name mele bije jari menjadi kanak saq soleh-soleha. Kedue adalah tiang pelungguh muallimahu. Kedue ajah anak kete. Ajahan anak, ilmu ape paling pertame saq wajib tiang pelungguh adalah ilmu agama, ilmu din, ilmu syariah. Nggih, ajah anak. Mun ndeq tao ngajah, lalu serah jok tuan guru. No, saq kedue ajahan akhlak, adab. Nah, niki saq jarang mangkin. Saq nomor telun, saq nomor empat, insyaallah lemaq sambungan malik nggih. Mudah-mudahan araq manfaat, kurang lebih tunas ampure maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sedaq sareng-sareng berdoa.